Салам-маршалла ду вайн махкахошка. Тахана вай даиман дӀайолийна передача кхидӀа дӀахьур ю вай, Дала мукъ лахь, тӀаккха. Культура федеральный Ичкерин декъаш бу кхузахь хьаболабелла, вай передачехь. Юха иштта Австрера вай хьал дуьйцур ду вай, Дала мукъ лахь, передачехь. Вай наха, вай нохчийн кхузахь Ӏар-дахар, вай кегийчу наха лелорг, вай лело дезарг иштта. Хьусен, ахь дӀаболалуш дика дара. Дика ду, ассаламу Ӏалайкум. Тахана вайна хьахо лууш долу темаш, уггар коьртаниг вай кегийрхойх лаьцна ала лаьара суна кхузахь. ХӀинца тахана 11-гӀа октябрехь выбораш хилла, кхуза городской выбораш хилла Венехь. ТӀаккха оцу выборашна цхьа а нохчийн дакъа лоьцуш вац. Политически парти ю, кандидат вац вай, цхьа а цхьанна а вара. Со кхузахь Ӏаш уже 16-17 шо кхаьчна. Иштта со санна дуккха нохчий бу кхузахь, оцу шерашкахь Ӏаш, тӀаккха оцу 16-17 шерашкахь вай цхьа а кандидат ца кхиийнехь кхузахь дац. Цхьа парти юкъа вахийтина, цхьа Bezirksamt хуьлийла, любой цхьа организаци юкъа, парти юкъа баллотироваться деш кандидат вац, цхьа вай беш болу болх чӀогӀа ледара болх бу. ТӀаккха вай къам кхузахь, нохчий, хӀокху хӀинца хьадийцарехь, суна хезарг 18 эзар нохчий ву Вени чохь Ӏаш. Иза инзаре дукха нохчашка харжа дукха къам ду кхуза. ТӀаккха оцу юкъера, оцу къоман юкъера иштта кӀезиг политически цхьа активни нах кӀезиг хилар, и тамашийна хӀума ду. Вай дӀахьаьжча, кхечу къомашка харжча, кхузахь курдаш бу, туркаш бу, массо а агӀор сирийцаш бу, хьабаьхкина а бу, уже массо а юкъаьрчаш бу, афганцаш бу, кхин дуккха нах бу. Уьш шайн гӀуллакх деш бу, шайн гӀуллакх деш бу, хӀун ду, уьш интегрироваться до бохуш, интеграци иза, хьо юкъаметтиг Ӏа лелош хилча, пачхьалкхаца, кхузахь политикашца, журналисташца, массо а организацешца юкъаметтиг хила а, цунна интеграци олу цунах. И интеграци бохучу, ну, баккхий, цхьа более кхиъна болуш болу нахана кхета а ца кхета, интеграци ассимиляци боху моьтту нахана дац, тхо иштта, тхо нохчий ду, тхо оха хӀара бен лелор дац, тхайн законаш бен лелор дац бохург. И дац иза, интеграци бохург кхин хӀума ду, ассимиляци бохург, хьайн мотт бицбай, гӀуллакх дӀа а даккхий, кхарех тарло дӀалела бохург ассимиляци олу цунах. Интеграци, хьо махкахь Ӏаш вуй, хьайн бакъонаш, хьайн Дала елла бакъонаш, пачхьалкхо елла бакъонаш лар а еш, тӀаккха хьайн бакъонаш ларъяйта езаш ву хьо. Хьайна елла бакъонаш, пачхьалкхо елла бакъонаш, хьуна нийса, хьоьца нийса Ӏедал дацахь, хьоьца нийса организаци лелаш яцахь, ахь царна леладайта дезаш ду, закон царна хьан деза, накъостий ала деза, тхан законаш ду, тхуна уьш дойуш а ду, оха тхайн закон лардийр ду, тхан закон тӀе ма кхийта шу, тхан бакъонаш хеда ма е, иштта цунах интеграци олуш ду. ТӀаккха вай кхузахь и интеграци цхьа кӀезиг нах бу лелош, кӀезиг нах бу хӀун ду, хӀинца молодёжный организацеш ю вай кхузахь, цхьацца ю, цхьа шиъ суна вевзаш, ферайнаш ю бохуш лелош бу уьш. Цу юкъахь цӀераш яха а ца лаьа суна, оцу нахана цӀераш яхча, юха цунах цхьа васнаш хила яра, элари, важа элари бохуш хӀумаш ду. Цундела цӀераш а ца йохуш, и болх ца беш болу болх бу, и пример дуьйцур бу. Кхузахь вай нохчий, вай хӀун Ӏедал ду, вай нохчашна юкъахь кегош ду, вай ша долу хӀума ду, и нохчий хьагулло, и цхьана кухни чохь гулло вай, цхьана арахь гулло вай, шашлык тӀехь гулло вай, цхьа даккхий къамелаш ду цигахь, да? Юха цхьа а йолу, ша долу дуьсу тӀаккха, кхин дӀадуьйцуш дац йолу. Дан дезаш ду, иштта дан дезаш дац. Вай лелош долу хӀума кхузахь, къаьсттина мотт хууш болу кегий нах бац, мотт хууш зудбераш делахь, цхьа более взрослый нах белахь, немецкий маттахь Ӏаш ду кхузахь, немецкий латта ду кхара, немецкий мотт болуш. Кхузахь аренца дӀакхайкхо дезаш ду вай лелош долу хӀума дуй, вай довзийта дезаш ду вай къам. Вай истори йовзийта дезаш, вай кегийчарна йовзийта дезаш, иштта австрийчарна йовзийта дезаш, вай культура, вай кегийчарна йовзийта дезаш, иштта австрийчарна довзийта дезаш ду вай гӀуллакх. ТӀаккха цунах интеграци хуьлу, тӀаккха вай нахана как презентовать деш, тӀаккха цхьа дикачу агӀор гуш хуьлу вай. А тахана долу суртига хьо хьаьжча, хӀинца хӀора дийнахь вай группа цхьацца болчу зӀовш кхеташ, дӀавоьду, хьавоьду. Цхьа цец олий дац, вай хӀинца вай гича, например, дац, вай деш долу къамел хезча, тхо-м кхечу хенахь ма яра шух, ткъа гӀо ма дара, иштта олу, тхо хӀинца шу дуй ма ца хиъна, тхо масийттаза хилла кху деношкахь а. Масийттаза и нохчий тхуна кхечу агӀор ма гина, цхьа дика агӀо яц цара юьйцуш, кхин агӀо боху. Вай агӀо и руф олу цунах, дойчу маттахь, и руф чӀогӀа гӀо ю, вай цхьа руф ю, и хийца езаш ю вай. И хийца муха хӀун бахьанаш долуш хийца еза, вай и дийца дезаш ду вай. Аха, предложенеш яц вай, кхуза наха къамел деш иштта ю. Дуьйцуш там дӀахӀутту. Суна хӀинца и хӀунда хуьлуш ду аьлла, иштта хаттар кхоллало иза. ХӀунда бу кхечу къомах наха кхузахь шайн дӀатарбелла Ӏаш, шайн хӀинца хӀокху махкахь шайн шолгӀа бен цӀа а бина, иштта шайн шолгӀа бен мохк а бина, кхузахь шайн бен махкаца зӀенаш хеда а ца еш, иштта шайн бух а ца хедош, амма кхузахь а иштта дӀатарлуш Ӏаш бу кху нах. ХӀинца суна и цхьа вайний хӀинца кхечарна юкъахь башхо хӀинца и совет Ӏедалах дисина долу хӀума а ду цигахь, оцу баккхийчара кхидӀа кегийчарна иштта дӀакхийдош долу дац, шайн чу доьзална хьалакхуьуш волу. ХӀинца шайн оцу совет Ӏедале даиман цхьа вахьтаӀан хилла ду вай оцу гӀаскхаша. ТӀаккха и гӀаскхи даиман мостагӀа хилла ву вайн. ХӀинца и цигахь хилла долу сурт оцу вай, оцу нохчий, оцу гӀаскхи оккупаци кӀелахь эр ду вай, оцу совет Ӏедал кӀелахь вай дохкуш хенахь, и цигахь хилла долу хьал, и хьал кхуза иштта аренца иштта, Европе, Австри иштта, шайца хьадеана аьлла хета суна, дукхачу наха, тӀаккха и дахар кхузахь шайн хьалакхуьуш болу доьзалшна иштта кхидӀа дӀахийдош ду аьлла хета суна. Иза суна нийса ца хета, иза цхьанна а аьлла, иза нийса а дац. Кхузахь, хӀокху Европехь дерг совет Ӏедал дац, юха. ХӀинца вай олу-кх иштта, вай маттахь гӀаскхашех керста олу вай. ГӀаскхи хьахийча керста, юха цхьа и динаца долу цхьа юкъаметтиг ши, цара цхьа шадерг кег а дина, догӀа а дина, хӀинца хӀорш а керста бу, хӀорш а керста бу, ну, уьш а керста балахь, хӀокхуза цхьа гӀо оьшуш, гӀо эшна схьа а даьхкина, и гӀо кара а дина. Вай мохк кхузахь боцушехь, вай даймахкахь доцушехь, кхузахь йолу бакъонаш вайна а елла, кхузара къаьмнаш, кхузара пачхьалкханаш. ТӀаккха иштта дӀатарделла гӀерташ, как бы, Ӏаш ду вай хӀора шен ша-ша приватно хьаэцча. Амма цхьа шадолу къам хьалаьцча, оцу къоман хьал цхьа тиша ду-кх вай, хӀинца цхьа. Иза хӀокхаьрца цхьа дӀакъехкаш, хӀорш цхьа гӀаскхи санна цхьа мостагӀалла буьйцуш, кхузахь долу хӀуманца, хӀинца цхьа полици ваха ца мега, я цхьа, хӀинца цхьа лар тӀехь хӀума дацара вай цӀахь цхьа полици, вай дойуш лелаш болу гӀаскхи, масала, хӀинца хӀокху тӀаьхьарчу хенахь делахь, юха кхидӀа цул хьалха цхьа. ХӀинца и Ӏедал белхаш, кхидерг, да, эхь дара иза, соьга хаьттича, да, тӀевеана мостагӀа чуьнга а ваьлла, цуьнан оцу куьйга кӀела а вахана, цуьнан кога кӀела а вахана, цаьрга а ваьлла, иштта, церан белхало хилла дӀавахар дац, но кхузахь кхин хьал ма дуй вообще. ХӀара кхин хьал ду. ХӀокху кхузахь вайн куьг а делла. ТӀаккха цхьа кхузахь вай Ӏаш а хилча, кхузахь вай дахар, цӀа чунна оцу цӀера хьала а вай иштта хилча, кхузахь долу дахар цхьа нисдан дезаш ду вай, кхузахь цхьа меттиг хьалаца езаш вай, хьалаца боху. ХӀун ду, вай къоман цхьа дакъа хила дезаш ду кхузахь. Цхьа соьга хаьттича, иштта дош ду, да, иштта. Иштта. И эр дара ас хетарг цунах. Со цхьа кхунна аьллачун тӀе, аьлча, цига полици, могӀо бохучун тӀе дукха хан йоцуш, цхьана тезетахь висина со. Цигахь цхьа иттех стаг хилла чохь. Цхьа къамел дӀатасна, къамел деш долу, иштта кхузахь хӀара дан деза, вара дан деза бохуш, аса боху кхузахь, иштта цхьа жимма активно хила дезара, молодёжь цхьа жимма интегрировать йина, цхьа жимма довш хилийта дезара аьлча, цхьана стаг боху, воккха, сан хенара стаг ву иза. Шен ву боху, ши кӀолахь, кхо кӀолахь кӀант ву кхузахь. Ша цаьрга аьлла боху, политики ма гӀо, полици ма гӀо, арми ма гӀо кхузахь. И аьлла, хӀара керста пачхьалкх ю, хӀокхарна болх бан оьшуш дац аьлла, тӀаккха цхьанхьа доьшуш ду шайга уьш боху. Иза цхьа иждивенческий хӀума ду иза, дуй, бацилла ма хӀума тӀе а литта, цӀубдар дуй, цхьана хӀуманна тӀе а литта, цӀий а муьлуш, цунах цхьа а цунах пайда а ца хуьлуьйтуш, иштта лела мегар дац. Кхузахь хӀара керста пачхьалкхехь вай Ӏийна кхин ца бу, вай цӀераш керста пачхьалкхехь ю кхин таханлерчу дийнахь, Россия кӀелахь болу нах керста пачхьалкх лара мегар ду шайга, там бусалба дин дуьйцур ду вай, ша долу хӀума дуьйцур ду, но пачхьалкх шайга, основа шайга, бух керста пачхьалкх бу кӀелахь ду вай. Цкъа хӀора дийнахь напоминать деш хаа вай ши. Кхузахь кхин агӀо ю, кхузахь боккъал возможность хилча, вайна кханенна армехь болу нах безар бу, цхьа вай пачхьалкх мукъа, вай полици езар ю, цхьа дела хаа дезар ма дуй полици, ма ю, вай хьалха ахча ю, доцахь, да, ши дехьа хӀума еча, иштта лелуш йоцу, да, да, хила ма еза, шен хила ма еза, закон ларде, ша дика полици езар, политикаш безар бу, лоьраш безар бу, массо а агӀор специалисташ, вай пачхьалкхана безар бу, вай кхузахь Дала вайна аьтто белла, уьш кхио аьтто бу вай кхузахь, хаза несан просто хьекъал царний, ойла а йина, кхана делахь вай кхане ду кхузахь кхуллуш вай пачхьалкхана, вай къомана, вай даймахкана. Иштта, хьамдат, хьуна ма вайтина. Иза эл, хӀокху хьалха эл вай, 18 эзар стаг ву кхузахь. ТӀаккха вай 18 эзар стаг хилча, вай хьашт кхочушдеш, хьалаваьлла стаг а ма вац кхузахь. ХӀинца ахь бохуш дерг политика юкъавала веза бохург, вай цхьа депутат хьалаваьлла, вай дӀанисвелча, делахь таханлерчу дийнахь цхьа сингаттам тӀебеача, ванах, хӀун дийр дара те олий, Хьусен волчу вер вуьйцу, там, кхин волчу вер вуьйцу хьо. Эцу метта вай депутат хилча, тӀе а вахана, делахь, иштта харцо а ю тхуна тӀекховдийна, тхан хьашт кхочушдийр дарий, тхан бакъонаш ларъехьа, вай тӀекховда стаг хир вара. Вай чуьра дуьйна дӀа довза а довзуш, вайн арахьара хир дара, иза, и меттиг вай ца яккхар, чӀогӀа йоккха ледар ма вуй, вай еш. ХӀинца масийтта шо ду вай кхузахь долуш, кхиъна цхьаъ вац вай хьалаваьлла. Иза даима Казахстане дуьйна дӀа кхана цӀа доьлхий, кхана цӀа доьлхий бохуш, иштта Ӏийна, вай Турцехь берш иштта Ӏийна бу. Кхузахь иштта Ӏаш аьлла хета суна. Вай, действительно, йоккха возможность ю кхузахь деша. Таханлерчу дийнахь, ИбрахӀима ма-аллара, вайн чудиллина ду, вай даима оцу гӀаьскхаша леташ, леташ хьадаьхкина ду. Иза вай тӀелаьцна ду вай, тешам бан а бац вай, тӀедогӀу Ӏедалехь. Иза вайна сингаттам бохуш догӀу олий. Иза тӀе йоккха психологический вопрос ю. И лазам бохьуш хьадаьхкина вай иза. Ну, вай кхетам хила безаш бу, и лазам дӀатарда. Вай ма-дарра динча, кхуза йоккха психологический проблема реабилитаци йина яц вай. И хаа хууш, къахьега дезаш ду. Аса ахь бохучун, хӀинца ахь цхьа дика момент хьахийра кхузахь. И кегий нах бу хӀинца спортах лаьцна. И чӀогӀа, и самый болезненный, суна схьахетарехь, уггара зулам дина вайн къомана кхузахь Ӏаш болчарна и спорт ю. И спорт ю бохург ду, хӀоранна чуьра, хӀоранна чуьра кӀант валахь. ДӀахьаьжча, хьан кӀант мичахь ваьлча, буй тухуш ву цунна, да, спорт ю, ММА ю, хӀун яа динарг ю бохуш, и буй бетташ Ӏармарг кегий болуш дуьйна дӀа. ХӀинца цхьа накъостий кӀант, жима кӀант ву, хьалха дуьйна дӀа, ас компьютер Ӏамо бохуш, иштта, я цхьа веб-дизайнер ваха, я цхьа компьютерш еза бераш, ловза ма ловза берашна. И компьютерехь игра ловзучул ша и дан а деш, игра Ӏама а деш, дан а деш, нах ловзийта Ӏамо ма веза, ша ловза а ца ловза ца веза. И варианташ, хӀинца цхьа раз даьккхина, цхьацца болу нах, и цхьа умышленно, гӀазкхийн маттахь аьлча, и спорт хьалха а тоьттуш вайна. И спорт, и кегий нах юкъе а балош, цига молодёжь юкъе а балош. Юха цхьа жин спортехь кхиънарг вуй, царна ахчанаш луш, машенаш луш, цхьа Beispiel еш цунах, цхьа Vorbild deutsch маттахь аьлча, иштта цхьа сурт хӀоттош, хӀара турпал ву, хӀара долу спортехь чӀогӀа ву, къаьда къемат де олий, хьала а айбо и стаг вуй, ткъа кегий нахана цунах тера хила лаьа. Оцун машен яьлча кегий нахана, оцун машен кхочур яцар техь суна олий, сатуьйсу. Ткъа родительш бу, хӀинца цунна доккхуш долу ахча хӀоранна лаьа, шен кӀант чемпион хилийта лаьа. ТӀаккха шен кӀант чемпион хилча, ас тӀаккха ахча лур ду, миллионами там цхьа цӀено дийр ду, хӀара дийр ду, хӀара дийр ду. ойла, счётчик хьала а латий, шен коьрта чуьра, и ойла йи цунна. Ца хуьлу иштта, тысячами чемпионаш хуьлуш вац, чемпион цхьаъ хуьлуш вац. И кхета дезаш ду, тӀаккха и спорта йойуш йолу хан, и чӀогӀа эрна хан, просто эрна. Цул тӀаьхьа и буй тоха Ӏамийна стаг вуй, и ара а волий, сразу там тӀаккха кегий шен несарш хӀуш, иштта цхьа мышцаш шен дӀахӀуттий, бычок санна, юха тӀохна цхьанна буй тухий, тюрьма чу а вуьтий, тӀаккха кхана вайга хьакхочуш ву. ГӀо дан дезарий, кехат язде, дика контроль туда-сюда. И спорт просто вай махкошка кхуза Ӏаш болчаьрга чӀогӀа дехар дара и спорт, и цхьа жима юха а озийна. Во главу угла ца хӀотта. Дешар ду, дешар, коьрта дешар хила дезаш ду. Вай дешар ду айдан дезаш. Хьажал, хьенехий кӀант доьшуш ву шуна, университетехь ву шуна, хьенехий хӀара ву шуна бохуш, и ду вай дийца дезаш. Ани хьенехий спорт ду, чемпион ву боху, и дийцахь вай шадерг охьадогӀуш ду. И дешар хьалаэлла, тӀаккха вай къам по-настоящему довзар ду дуьнен тӀехь. Тайне ю вай, дешар тайне ю. Ду, хӀинца и спорт, цунах цхьа бахам я цхьа дахар хир ду боху, иза а бакъ дац. ХӀинца кхуза, масала, аренца цхьа фейковый спортсменаш бу. Цхьа Мерседес ши, цхьа инзаре машен ши, иза цхьа ша-ша далуш хӀума дац и спортах дӀадоьдуш, иза просто цхьа раскрутить еш йолу персона ю. Цунах, хӀинца хӀокху, тем более Европехь, хӀокху меттигашкахь, и цхьа бойцовый спорт ши уьш, цхьа почёте яц, кхузахь цхьа ахча хуьлуш иштта хӀума дац. Ну, вайн, иштта, цигахь оцул совнаха, оцу спорталли, хӀинца и мичара хьаду иза? Цунах юха ойла ма еза, и мичара хьаду? ХӀинца ша вега ма-дарра дерг дийцича, оцу цӀахь маралла деш Ӏаш болу и гӀазкхий, оцу цара хьалха чу хӀоьхкуш болу шайн и пехоти, ша верг церан бакъ вуьйш ву, иза ду иза. Уггар хьалха йолу проблема, ну, цхьана агӀор адамига суна ца хаьа цхьана. Цхьа иштта кхера девр дуй те вай цига хьийжина даиман, хӀинца хӀокхуза политика юкъа вахка воьрш, цхьана общественный цхьа хӀума леладар, я цхьа дӀатасо, цхьа, хӀинца и спорт вай юьйцуш йолу спорт, иза цхьа чӀогӀа цхьа нейтральный, цхьа пресный иштта позиция йолуш меттиг ма ю иза. Цунах хьуна я цӀахь цхьа оьгӀазвур вац, хьо кхузахь буй тухуш хилча. Церан байракх кӀел хӀоттавала. Да, церан, ну, со байракх кӀел ца хӀоттавала. Цу цӀахь волчунна а новкъа ца хуьлу. Кхузахь волчунна вайна бу, вайна бу, толам баккха бохуш. ТӀе тоха, тӀе гӀайта бохуш. ХӀара иза цхьа чӀогӀа цхьа удобный позиция. Посередке хьа лаьцна, цига дӀахьоьжуш, цигахь а хӀума эр дац. Ну, вай иштта дахар, дера дуй те вай хӀара дахар, иштта гӀо хьакха хиъна, иштта кхера а кхоьруш даиман, хӀинца и цӀера и хьала Гитлер ваьлла, ва Сталин ваьлла, Наполеон мила ваьлла, фараон. Кху дуьнен тӀе мел дерг шен цхьа хан-зама дӀаеллачух. Эхь хир дац те вайн цхьа, хӀунда кхоьрура вай, хӀунда вай ког дӀабаккха йиш йоцуш, кхузахь цхьа, хӀокху аренца 300 тысяч адам ду вай цхьа сформироваться а дина, цхьа кегийрхой иштта ма цхьа. Вай гӀуллакх дӀадаха, иза а ца дало те вай аьлла дуй хӀинца? Цхьа хан-зама а эхь хетар дуй те вайн, иза хетар суна. Суна оцу хӀуманна тӀехь интересно хӀун ду? ХӀинца спортсменаш бу, и ММА, бои без правил, шайн и цӀийш дӀатосуьйтуш, беттах буйнаш бетташ болу нах бу. Вроде бы доьналла долуш нах хила безаш бу, уьш бу. Кхин хӀума дац, а дац, а оцу кхул хьайн буй беттийча, хьо а дӀабетташ хилча, цхьа гӀорча, цхьа къонах хила безаш бу. А деш ву, кхин хӀума дац, а цу тӀе хьала а ваьлла. Хьо эшаш ваьш долу дуьнен ган а гина дац. Оцунах сагатдан ца деза, хӀума дац. Да, хьайн къоман тӀехӀоьттина, ахь вистхилахь, я цхьа демонстраци вагӀахь, я байракх хьала а яхь, я цхьа плакат лаьцна, тхо ара ма даха, дӀахӀотталахь. В крайнем случае, иза бен дийр дуй, хьалха цхьа долу Кадыров ара еттар ю, кхузахь етташ ма ю цунна, хӀун бен дуй? И просто со кхеташ вац, гӀолай бала вац. И цхьа внушить иза нахана чудиллина ду иза, оцу цӀераш хьалоцур ду, хӀун яздина хир буй, иза важа. Иза хьалха сан олуш цхьа хӀума дара, цициг дуй, чохь эксперимент йиш йолуш ду чун. И цициган цӀог тӀе ког белча, мел олу цо. Амма массо а степенал мел гӀо, ткъа болезненный меттиг ю хьуна, хьайн меттиг ю, цу тӀе таӀийча, точно цо сигнал тухур ю хьуна. Иза ду, вай болезненный меттиг цара хьалаьцна, цӀенаш хьалоцур бу, цӀенаш дӀабуьгур бу, иза важа бохуш. И хӀума кхин уьш вай и чӀогӀа вайн деза дуй хаьа царна, оцу нахана дац. ТӀаккха цара лелош ду иза. И тахана долийна а ма дац, и 19 веке дуьйна дӀа, и моллагӀа заманна дуьйна дӀа, Кавказский тӀом болуш дуьйна дӀа, аманаташ хьабуьгуш, хьабуьгуш, и нах хьийза а беш, цунах а вай кхоьрий, вай цӀенера иштта хьалаьцна цара. Кхоьрий, лазаме ду-кх вай. Ну, и лазаме ду-кх. Вай тоххара хьалха ма-дарра, дийна юрча а, ярча а йогӀуьйтуш, и мохк оцу мостагӀчунна дӀа ца бала гӀерташ, нехан гергара нах бойуш хенахь, нехан тӀе болх лаьтташ хенахь, цу хенахь массо а цхьа цӀернаш балахь, хӀуъу далахь, вай дайах хӀуъу далахь, чекхдовла деза вай, цхьа иштта ойла яра. Тахана суна ца хаьа иштта. Оцу тӀам тӀехь хилла болу нах а тӀехь буй, первый, второй, цӀа йолуш. КхидӀа, а, иштта. ЦӀербеш, иза важа. Вай, дика ду шу церачарна. ХӀума ца хилчахьана дуй, кхиберш байита а мегаш ду. Кхин хӀун ду хаьий, кегий нах буй, кегий нах, кхузахь кхиъна кегий нах буй. Уьш, хӀинца тхо кегий долчу хенахь, Казахстане цӀа даьхкинчу хенахь, тхан родительш буй, цара а, цара КГБ, царна чӀогӀа ма ю, хӀинца Советский Союза. Ай Казахстан ца йийцийтархьама школехь хьахийча дац, васак шара уже цхьа аьлча, тӀаккха цхьа проблемаш хила кхуьуш иштта. Кхузахь тоже сан суна гуш долу суна иза ду, хӀинца и стора, масийтта хьахийна иза, иза герз долуш, туьрман лелачу хенахь, 11 кӀант ву чохь волуш. Аса 23-гӀа февраль, бутт бара тӀе бохуш, 23-гӀа февраль. Оцу дийнахь ас боху тӀекхаьчча ди, и 23-гӀа февраль, 23 февраль, цхьа ассоциация кхоллало шу коьрта чохь, хӀун ду, 23, что-нибудь он говорит. 11 кӀант ву, ца хаьа, шайна ца хаьа боху. Цхьа Ахьмад. Дийцара, юха и дийцар дийцина, юха со а вара, юха вай цхьанна долуш кхин цӀа а яй вай эксперимент, аьлла, и гайте, ю суна гира эксперимент. ХӀинца и муха то цхьа, суна цхьа и чудилла, и кегий хӀоранна цхьа шен-шен чохь волу доьзалиг ша дӀадийцича, цхьа цунах цхьа хир ду. Цунах хир дац, цунах, сен хир дац, чохь болу нах дуьйцур дац, дукха болчарна хаа ца хӀун ду. Аса сайна цхьа ойла йина ас, вай нах бу кхузахь, основном Европа берш. Иза дог-лазам сен бац тӀехь церан, тӀаман дац, вай нах бу, вай къаьда ду, республика юхина. Ас сайна хӀун вывод йина хаьий? И нах буй, хӀинца вай кхузахь Ӏаш ду вай, хӀинца Сирия, хӀинца Карабахе тӀом болу, Карабахе, хӀинца Азербайджан, армянский конфликт ю, Сирия, бомбанаш метташ, нах бойтуш хенахь, вай хӀун ду? Телевизор хьалха ваха ховш ю. Цхьа хьажа, цхьа жима дайлахь, къа дуьйцу нехан иза важа вай. Меллаша телевизор дӀа а йой, чай мала дӀаволура. Иштта основной нохчийн нах бу, и тӀом ца гина царна. ТӀом гина боху, телевизор чу гина царна. Или дан Азербайджане хилла, или Ингушетия хилла, царна беженаш бу, диаспора а хилла, тхо генара телевизор чу гина тӀом бу. ТӀаккха иза дагах ца кхета хьан. Хьан чуьра стаг вийна дагах ца кхета. Хьуна тӀам юкъахь нислой хьо, именно хьуна дика бомбаш ечу, хьо до, уьш дахийтта шуна дина, посташ боху, кисан, массо а агӀор дац, цара дийриг буьйхьа вай тӀехь. И хьо хӀуманах чекхваьлла ца хилча, хьан дагах чекх ца вуьйла тхо. И нах, видимо, кхуза в основном арабевлларш, аьтто баьлларг, десса баьлларг, иштта дукха нах нисбелла аьлла хета суна. Иза ду хӀинца и оцу цӀахь кхерам бу, цӀахь долу адамийн кхерам бан ма буй, хӀинца тахана чохь волчу тӀе тоьпаш лаьцна волу стаг санна, церан дан хӀума долуш дан бац и нах. Цигахь кхета со. Вай лар тӀехь жимма цхьа кхетам болуш вай далахь, кхеташ ду вай цунах массо а. Ду, ду, гатӀе. ХӀа, амма хӀокху аренца вай лело иштта довр дуй те вай иштта? Цхьа, муха эр ду, цхьа шадерг на самотёк дӀа а дахана диссича, иштта гӀуллакх хир дуй те? Цхьа вовшах а кхетта цхьа дай вай иштта? Дуй цхьа цу хӀуманна дог лозуш верг, сагатдеш верг. Дика ду, кхерам бу, цунах кхета, иза шадерг понятно ду, но цхьаьна иштта вуьйхина дехча дика дара, вай, всё равно цхьа къам ма дуй вай, цхьа хӀокху аренца. адам ду вай, хӀа, иштта. Шуй-тхой боху. Шуй-тхой, уьш вообще вай дийца а ца дуьйцу. Церан шайн йоккха, хӀун олу цунах, беха некъ бу церан. Царна лела а леладо, шен бат бенах дӀакхетталц олу цунах, цхьа оцу тӀе кхаьчча, беха некъ бу иза хӀинца. И цхьа тема ца юьйцу. Гуттар а цхьа стеклянный бӀаьргаш долу нах бац, цхьа хӀун дийцича, цӀа чу йиш яц вай, церца дагадийца а леладан дала. Вай цхьа дӀадуьйцург, хьадуьйцург дуккха кхетам болуш нах ма буй вай эзаршкахь. Ӏаш ду вай цхьа. Цхьаммо шен цхьа хӀума хьакховдадича, иштта хӀара а дича хӀун дара те вай? Обязательно кхуза хӀораммо цхьа политикаш йийца а ца еза, цӀера и хьал дийца а ца деза, делахь. Культура дийца, вай цхьа, цхьа говзанча. Кхуза иштта дӀадоцуш долу дахар, иштта цунна хӀун дийр дара вай? Цхьа гуттар а хӀоранна шега-шега цхьа политика йийца боху аьлла хета тоже адамаш дац. ХӀораммо йийца езаш яц иза, политика юьйцучо политика йийца еза. Масала, цхьа диаспора юкъаметтиг вай цхьа активность юй, цхьа мастех цхьа идеяш хуьлу, кхин хуьлу. Иштта, распростёртыми руками олу цунах, аса ма Вай цхьа хӀума ца дахь, вай гӀуллакх дуй, хан дӀаяхана цхьана, хан дӀаяхана, вай инзаре чӀогӀа, как бы, поездана тӀехь бисина, тӀехь а йолуш, тӀехь ца кхуьуш. Иштта хьадогӀуш ду вай, хан дӀаяхийтина кхузахь Ӏаш долуш, вай къамелаш дина дӀа аса. ХӀара хилий, важа хилий, барт дий, ца барт дий бохуш, къамелаш деш, хан дӀаяхийна, вай аренца болх ца бина. ХӀинца вай хӀокху дан дезаш дерг, хӀинца Ӏа дуьйцуш дерг, и ду вай дан дезаш дерг, и кегий нах бала, я до цхьа говзар болуш нах бала, я культуре царна связанный болуш нах бала, я музыкант хуьлийла, я танцор хуьлийла, хӀуъа дина вай, хӀара вай кхузахь долу хьал ден ца дахь, вай цхьа кхечу агӀор вай гайта ца гайтахь, вай кхузахь воспринимать деш, цхьа радикальный къам долуш санна ду вай, да, до Сирера хьа а даьхкина, цхьа культура йоцуш, цхьа хӀума йоцуш, цхьа маймалш иттан тӀера чу а диссина, хьадаьхкина маймалш муха оцу кепара ду иза. ХӀокхул хьалха дуьйцуш Ӏаш вара кхо, вай цхьана нисделча белорусаш, украинцаш, вай къамел деш цецбуьйлу кхуьнаш. Царна масала, юкъаметтиг го-кх царна мел, йоккха юкъаметтиг ю. Цхьа дуьйцучунна, вай дуьйцучунна, тӀаккха цхьацца болу нахана тӀе нисбелча, цара цхьацца акха хӀуманаш дуьйцу, цхьацца хьекъал бӀаьргаш боху, да, иштта яккхий хийронаш ю-кх вайна юкъа. Иштта, хӀун аьлла хета шун, тахана къамел дӀадерзийча бакъахь хета суна, юха-юха дийца дезаш хӀуманаш ду кхузахь. Вай дӀадерзор ду къамел таханлерчу дийнахь, вай махкахошка юха Дала мукъ лахь, шайн хаттар далахь, шайн цхьа предложение ялахь, тхо кхузахь Ӏачуьра, масала, сан схьахетар телефон номер, хьакаро хала дац, кхузахь тӀевеана. Оцу интернет чу язъе йиш ю. Интернет чохь, Инстаграм чохь, миччанхьа тхо долуш ду. ЗаьӀний довлий, иштта, хӀара-хӀара дийр дара оха аьлла, цхьа предложение ялахь, цхьаьний дийр дара вай аьлла, тхо даима кийча ду шуна гӀо дан, накъосталла дан, юххе дӀахӀотта, шу хьалха даха, тӀаьхьа хӀитта, массо а агӀора, кхузахь тхо ду аьлла дац, кхузахь оха тхо бохуш лелаш а дац, мила цхьа более талантливый наг, цхьа жимма говзаниг хьалха а воккхуш, иштта вай дӀа ца доху кхузахь. ГӀуллакх ледар ду вай чӀогӀа. Вай бан безаш болу болх арабан безаш бу оха царна. 26 шо хан дӀаяьлла-кх вай. 26 шо тӀом дӀаболабелча, вай хӀаллакдина, тӀом а бина, масийтта поколение школе ца йоьдуш, образование йоцуш, хӀокху метте хьакхаьчча вайн чӀогӀа аьттонаш бара вай. Шаьш кхеташ дацахь, нагахь санна, и сен доьшуш ду оцу беро. Ши бӀаьрг дӀа а къовлий, оцу бере тешийтина, валлахӀи, кхана карадийр ма ду шуна. Иза чӀогӀа пайденна хир ма ду вайн, массарна а пайденна хир ду. Дела тӀаьхьа беркате йойла. Амин. Ӏадика йойла. Ӏадика йойла.